Assalamualaikum. Perkenalkan, nama saya Ria. Saya orang tua dari kakak Mikail. Hai Mams, salam kenal. Oh ya Mams, beberapa waktu lalu kita dihebohkan banget sama pemberitaan tentang penyakit gagal ginjal akut pada anak. Serem banget ya Mams. Dan pasti mama di rumah juga tahu kan penyebab dari penyakit gagal ginjal itu apa, dari mana gitu. Dan sayang banget ya, padahal obat sirup itu bener-bener andalan banget banget gitu buat para ibu-ibu di rumah. Kalau misalnya anak sakit, larinya ke obat sirup, karena obat sirup itu kan gak terlalu pahit ya kalau buat anak, dan anak juga masih mau kalau misalnya buat minum obat. Dan sampai sekarang pun obat sirup masih belum boleh dikonsumsi. Jadi repot ya Mams. Tapi saya punya solusinya nih Mams, saya punya tips. Jadi saya mau bikin minuman herbal buat kalau misalnya anaknya Mams sakit, demam atau bapil, batuk pilek. Mau tahu caranya gimana? Mau lihat saya bikin ramuannya, bikin jamunya, atau bikin minum herbalnya? Jangan kemana-mana ya Mams, tetap lihat video saya. Siapin bahan-bahannya, kunyitnya ukurannya 1 ruas jari kelingking aja ya Mams, nggak harus gede-gede. Terus pertama ini kunyitnya kita masukin dulu nih ke gelas nih. Ini saya mau buat ini ya, yang batuk pilek, karena berhubung saya juga lagi gak enak badan, batuk pilek, jadi saya bikin yang batuk pilek. Sebenarnya buat yang demam tinggal ambil jahenya aja, nggak usah dipakein jahe. Habis itu kita pakai air panas. Kita tunggu aja beberapa menit supaya anget. Kalau udah anget, kita saring aja ke gelas yang udah kosong. Terus baru kita tambahin madu, sesuai selera aja ya Mam madunya. Kita aduk. Terus kita minum selagi hangat. Jadi kalau anak sakit jangan buru-buru dibawa berobat Mams. Mending kita kasih yang alami-alami dulu aja di rumah. Insya Allah membaik ya Mams. Oh ya Mams, ini resepnya, tipsnya saya dapat dari dokter Zainul Akbar. Jadi saya nggak asal-asal bikin resep, bikin tips tanpa tahu manfaatnya Mams. Jadi ini untuk bapil, batuk pilek. Kalau untuk yang demamnya cuma di skip jahenya aja, jadi cuma kunyit sama madu. Oke Mams, itu aja tips dari saya. Semoga mama di rumah sama anak-anaknya tetap selalu sehat. Cukup sekian video dari saya pamit. Wassalamualaikum.